Horas mejuah-juah man banta kerina kekelengen ni Tuhan i ja pe kam ringan. Uga beritandu kam kerina orang tua kami, bage pe teman-teman kami. Alu pengarapen dingen toto kam kerina lit i bas dem keriahen ukur, bage pe sehat dingen mejuah-juah. Bapa nande turang senina i bas kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus. Sope i bas paksa enda kita ngorati kerna Kata Dibata i bas kebaktin Mingguta 18 Mei 2025. Mari radu ras kita ertoto. Ertoto kita man Tuhan. Bapa kami i bas Kinirajan Surga, malem dingen meriah ukur kami, Bapa. I bas penemani dingen pengkawalindu kami, kami lit bas dem kejuah-juahen dingen kemalemen ate. Wari enda, Bapa, ate kami guna ersikap dingen radu ras ngorati sada bagin i bas KataNdu. KesahNdu si Badia si ngajari kami, si mereken pengertin guna kami ngasup ngantusisa. Bujur Bapa, enda toto kami, i bas gelar Kristus Yesus, kami ertoto ras ngataken bujur man baNdu. Amin. Bapa nande turang senina i bas kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus. Kata Dibata si menjadi bahan oratenta i bas Minggu Kantate tanggal 18 Mei 2025. Enda tersurat i bas kitab Masmur bindu 149, ayat 1 seh kari ku ayat si pesiwahken. Iogeken kami man banta kerina ende-enden pujin. Pujilah Tuhan, endekenlah ende-enden si mbaru man Tuhan. Pujilah Ia i tengah-tengah perpulungen bangsaNa si tutus. O Israel, meriahlah erkiteken Ia si nepa kam. Rende ersuraklah, o kerina kalak Sion, erkiteken Rajandu. Alu landek pujilah gelarNa, pujilah gelarNa alu malu gendang dingen engkuit kulcapi. Ngena ate Tuhan man bangsaNa, ipehagaNa kalak si meteruk alu mereken kemenangen. Meriahlah iakap bangsa Tuhan erkiteken kemenangenNa, dingen rende ersurak gedang-gedang nu berngi. Pujilah Dibata alu sora megang, alu njemak pedang si ntelap, lako naluken negeri-negeri ras ngukum rayatna. Ngeranteken raja-rajana ras pemimpin-pemimpinna alu rante besi, guna ngukum bangsa-bangsa sue ras perentah Dibata. Enda me kap kemenangen bangsa Dibata. Pujilah Tuhan. Terjeng jenda bahan pengogenta. Bapa nande turang senina i bas kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus. I bas Minggu Kantate enda, tema si seh man banta e me kap: Endeken ende-enden si mbaru. Kantate e me kap ertina rendelah. Yakin dan percaya kami, kam kerina si megiken renungen bahan sermon enda, kam pernah nge rende, ntah pe lit kam hobi si rende, bage pe si menciptaken lagu. Kekelengen ni Tuhan, biasana lagu si endeken, lagu si tercipta, e la terlepas daripada suasana hati, pikiran, ntah pe pengalaman si terjadi, makana e tertuang i bas sada lagu. Terkhusus kerna ende-enden rohani, enda pe labo terlepas i bas pengalaman-pengalaman rohani makana tercipta. Mungkin lit piga-piga lagu yang banci kataken seh i bas paksa enda populer guna kita ngendekenca. Ya, lagu Perkuh Ate si Mbelin, enda si ciptakenca e me kap John Newton. E pe labo terlepas i bas pengalaman rohani si terjadi man bana, sope ia menciptaken lagu e, sitik iterangken kami kerna Istori sejarah lagu enda, e mekap ia me sekalak si erdahinna, e mekapna erbinaga budak, ia ntah pe penjual, ntah pe membeli budak i bas daerah Afrika, ras ibabana ku Inggris. Jadi, sekali jadi i bas perdalinen kapal i bas tengah lawit, kai si terjadi e mekap kapalna iderpa gelombang yang sangat hebat, tapi je terjadi sebuah penyertaan Tuhan. John Newton e selamat, e makana i bas keselamaten e igejapkenna erkiteken perkuah ate Dibata, ras mulai jenari ia kembali kepada jalan Tuhan, e makana iciptakenna me lagu Amazing Grace ntah pe Perkuah Ate si Mbelin. Bage pe ka lagu Yesus Tuhanku Njaminisa, ciptaan gubahen sekalak, banci kataken ia memiliki keterbatasan fisik, la banci erpengidah ia ntah pe buta, e mekap si tergelar Fanny Crosby. Aminna gia i bas keterbatasan fisikna, tetapi melala gubahan-gubahan lagu rohani si iciptakenna seh i bas paksa enda megati denga rusur siendeken kita. Ya, keterbatasan fisik, pergumulen si nihadapina, la erbahanca ia surut, tapi tuhu igejapkenna Dibata tetap temanna. E makana lagu Yesus Tuhanku Njaminisa ntah pe Ku Berbahagia Yakin Teguh. Jadi kekelengen Tuhan, ate kami ngatakenca bahwasana ternyata lagu yang tercipta berdasarkan dengan pengalaman rohani itu pada umumnya ketika kita menyanyikannya dengan semangat, ketika kita menyanyikannya dengan sungguh-sungguh, dan itu akan mendatangkan kekuatan baru bagi kita. Ya. Bage pe ka i bas bahanta enda, ya, i bas kitab Mazmur enda, enda pe merupakan sebuah lagu ende-enden pujin berdasarkan pengalaman, ya, si igejapken pemazmur, bage pe erkiteken perkuah ate Dibata si ibereken Dibata man bana, makana pemazmur menuangken pengalaman kemenangen ras perkuah ate Dibata si tuhu-tuhu igejapkenna arah enden-enden si menjadi bahan ogenta, bahan khotbanta wari enda. Kekelengen Tuhan, i bas Mazmur 149 enda e merupakan lagu kemenangen. Biasana lagu enda iendeken, ya, sope ngelakoken kalak Israel enda ngelakoken peperangen, ya. Sope kalak Israel ntah pe pasuken, ia nuju ku medan perang, ntah pe sangana menghadapi serangan musuh si bakal reh. Jadi, i bas lagu si endeken, tuhu-tuhu igejapken, ndatken kekuatan, semangat, optimis dingen pengharapan bahwasana pasti ada kemenangan ketika berjalan di dalam Tuhan. E makana kekelengen Tuhan, Mazmur bindu 149 enda, e merupakan Mazmur pujin, ntah pe Halel, ya. E makana i bas bahan khotbahta enda, i jenda ibagi kami menjadi telu bagin utama. Si pertama, e mekap bagin berbicara kerna pengakuan, ya. Pengakuan ise kin Dibata. Adi siperdiateken i bas ayat si peduaken, "O Israel, meriahlah erkiteken Ia si nepa kam." Jadi i jenda pemazmur menggambarkan Allah itu adalah Allah pencipta. Dibata memproklamasikan diriNa sebagai pencipta, ya. Pencipta. E makana i je ada sebuah pengakuan Allah itu sebagai pencipta. Si peduaken, e mekap Dibata e, e mekap penguasa. E teridah uga pemazmur menggambarkan Dibata e sebagai raja. Ya. Kekelengen Tuhan, pengakuan Allah sebagai pencipta, si peduaken Allah Dibata e mekap sebagai raja si erkuasa. Nah, Jadi alu bage, arah litna pengakun, i je makana litna guna kita mereken pujin man Dibata. Sebab tanpa ada pengakuan, sangat sulit untuk kita melakukan pujian, ntah pe melakukan nembah man Dibata. E si pertama kekelengen ni Tuhan. Si peduaken e me kap berbicara kerna respon, ya. I je pemasmur ia bagin si pemena ndai nuriken kerna pengakun, si peduaken kerna respon. Dibata e i bas pengakun e me kap ia si nepa kerina tinepana, bage pe Dibata e me kap raja, e makana lit respon i bas Dibata e selaku tinepa dingen sebagai raja. Kai gia responna? Enda teridah i bas ayat si peteluken ras ayat si peempatken. E me kap respon bangsa Israel, e me kap ia rende, ya, muji gelar Dibata alu gendang dingen ngkuit kulcapi. Bage pe respon bangsa Israel enda teridah i bas ayat si peempatken, meteruk alu mereken kemenangen. Lit kiniteruken ukur bangsa Israel erkiteken kemenangen, erkiteken Dibata e, Dibata si nepa langit ras doni, ras Dibata e kap raja. Ya. Respon enda me si nibahan, si lakoken bangsa Israel alu dem keriahen ukur. Dingen ia setia nandangi perpadanen antara Dibata ras Jahwe ras nini-nini kalak Israel. Makana kekelengen ni Tuhan, si peteluken e me kap ngerana kerna tanggung jawab, ya. Jadi, labo hanya sebatas respon alu rende, alu ersorak-sorak, tapi pe enda lit tanggung jawab adi siakuken Dibata e Dibata si Mada Kuasa, dingen si respon alu dem kiniteruken ukur, dingen rende muji Dibata, labo terjeng si e saja, tapi lit tanggung jawab selaku kita ngakuken Dibata e Dibata si tuhu-tuhu mereken kemenangen. E me kap kai adi si perdeteken i bas ayat 6 seh ku ayat si pesiwaken. E me kap tanggung jawab kita, e me kap guna ndalanken kai si ngena ate Dibata. Adi si perdeteken i bas ayat 6 seh ku ayat si pesiwaken, enda ngerana kerna keadilen. Enda ngerana kerna Dibata mereken kemenangen. Ya. Jadi lit tanggung jawab kalak si erkiniteken man Tuhan, e me kap i bas ngendeken ende-enden si baru, menyuaraken kebenaran, keadilan, ya. Alu naluken, ya, negeri-negeri ras ngukum rayatna, ya. Ngeranteken raja-raja ras pemimpin-pemimpin alu rante besi si la erkemalangen man Tuhan. Ada sebagai wujud nyata, wujud konkret untuk hidup di dalam jalannya Tuhan. Ada aksi yang harus dilakukan. E makana kekelengen Tuhan, enda me endeken ende-enden si baru, si menurut i bas bahan khotbahta enda. E makana kekelengen Tuhan, i bas bahan ogenta si pemena ntah pe si tersurat i bas kitab Ketangkasen, enda pe njabarken kerna sada pengenehen si terjadi i bas masa si reh. Enda pengenehen Johanes, ya, Johanes me si ndatken pengenehen. Kai nge si menjadi pengenehen Johanes? Ndai i je ituriken bahwasana idahna nterem kal jelma si reh i bas kerina bangsa, suku, negara, ras i bas kerina cakap nari. Bage pe idahna i je makana lit i je kalak makeken jubah mbentar ntah pe lambe, ya. Jadi jubah mbentar enda e me kap sebuah lambang kemenangen, ras lambe e me kap lambang keriahen ukur. I je teridah bahwasana i bas ayat 11 seh 12 enda pe ituriken maka labo terjeng jelma si nterem, ngenca mujiken Dibata, tapi kerina malekat-malekat si tedis si ngkeliweti kursi kinirajan, pertua-pertua ras makluk si empat erjimpuh ras ersembah man Dibata nina, "Amin." Jadi enda menggambarken kerna suasana kemenangan, ya. Lit keriahen si mbelin, labo saja si gejapken jelma si nterem, tapi pe ndatken kemenangan kerina penghuni surga i bas pengenehen Johanes i bas bahan ogenta enda. Kekelengen ni Tuhan, kai si menjadi kerna aplikasi i bas bahanta enda? Si pertama, kami mabai bahwasana kita selaku kalak si enggo menang, ya, tetap harus ermeriah ukur i bas erberita kerna perbahanen Dibata. Ya. I bas bahan khotbahta i bas Masmur bindu 149, i je sope ngelakoken peperangen, enggo ngendeken lagu kemenangen. Enggo sigejapken kita, kita enda enggo menang. E makana i bas kemenangen si ibereken Dibata man banta enda harus siaplikasiken, siwujud nyataken, ya, dengan sikap yang gembira, dengan sikap yang optimis dan memiliki pengharapan untuk menghadapi peperangan. Memang labo peperangen fisik, peperangen bersenjata, tapi peperangen menghadapi badai kehidupan. E makana ula mbiar man banta kerina anak-anak Dibata. Si pertama, tanamken i bas dirinta, kita enggo menang. E makana i bas kemenangen e endeken lagu keriahen ukur. Sebab i bas lagu e menentuken pe sikapta. Contohna, man banta kerina kekelengen ni Tuhan. Dikune lit perbebenta, dikune lit pergumulenta, ya. Adi lagu pe si endeken kita lagu si la lit pengarapenna, e banci la turah semangat man banta. Ya. Tapi dikune lit si la bagi ukur, ntah pe sakit pinakit si mungkin genduari enda si hadapi kita. Tapi lit pengharapan, lagu si endeken kita e mekap, lagu yang berpengharapan kepada Tuhan. Otomatis itu bisa membawa kemenangan bagi kita, mengalahkan pergumulan kehidupanta. Makana kekelengen Tuhan, si pertama, ada sikap optimis, mental kemenangan, ermeriah ukur i bas kita erberita kerna perbahanen Dibata. E makana si peduaken kekelengen Tuhan, i bas lit mental kemenangan, ada sikap yang baik bagi kita, e makana ngasup kita encidahken arah perbahanen, encidahken keadilen ras kebenaran. Jadi ende-enden e labo hanya terjeng sebatas ungkapan mulut, tetapi ungkapan kepada tindakan nyata, mencintai keadilan dan kebenaran. Enda me si menjadi visita, ya. Uga makana banci menghadirken ras menyatakan kerajaan Allah i doni enda, ya. Alu kita nggeluh i bas dem keleng ate, lit i bas dame, nggit kita saling pegegehi, bage pe terkhusus nggit kita saling ngalemi salah temanta, ras kita nggit nehken keadilen. Enda me carana i bas kita ngendeken ende-enden si mbaru. Makana kekelengen ni Tuhan, mari dage i bas Minggu Kantate enda, kita iajuk segelahna i bas kita tetap ngasup ngendeken ende-enden pujin man Tuhan alu biberta, alu ukurta, dingen pe alu perbahanenta. Enda min arus sedalanen. Ula terjeng biberta ngenca rende muji Dibata, tapi perbahanenta la ngelakoken kai si ngena ate Dibata. Tapi bahanlah e kerina sedalanen ia. Alu bage ende-enden si mbaru e tiap wari rusur siendeken. Ya, ende-enden si mbaru labo berarti tiap wari kita harus menciptakan sebuah lagu. Tapi ada semangat baru untuk menciptakan hal-hal yang baru yang menyenangkan hati Tuhan dalam kehidupanta. Enda me si banci peseh kami man banta kerina kekelengen Tuhan. Lebih kurangna Dibata si mereken kengasupen man banta guna ngertiken kerna katana. Amin. Mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. KataNdu Tuhan enggo idengkehken kami i bas paksa enda. AjariNdu kami, berekenNdu kengasupen man kami, makana ngasup kami ngertiken kerna KataNdu. Enda gerapen kami, toto kami man baNdu. I bas gelar Kristus Yesus kami ertoto ras ngataken bujur. Amin.